kikao gia Senate twagwataba gavana zaidi ya 7 bari wapia uchi kuriniria maswali na ngaki chipesa chikotumeka ise county ya Nyamira. Onda itena njenta bya abantu be county ya Nyamira una igikao kia mo gavana we county ya Nyamira mo Nyaribo okiarese inchira ya gafula aba senator bali ba koberese committee kuriringa kichipesa chikotumeka ise county ya Nyamira baya nyora buno mo governor tareteti documents chiko support ya mangana ali aboli buno mo auditor general wono ndete nkwa ne bintu bire number 1 intuna ba senator otokoligeria chi report chi arule service mo auditor yembwate ne report ya korwese o auditor general igago tebanga chibesa chichete ase county ya Nyamira ta kunyara gwancherana na amangana ali abangirwe na omugabana gwe county ya Nyamira igo otebiringe report yaito igere esege songo advice yani go tobwate report ya korokina chibesa chia county ya Nyamira ajutumegete bobe bono ntetantu bani be county bamanyanga egento gekorera na arwanirira mangana aya nkeringa ekero togocha kobaga chibesa ngoje turi twarigerirwo nanga kiki chibesa chete chikotumeka igo mugabana ito amanya mapema ngabono nkobe kale account ita sakong ekiaronye report y'umwaka oyo 30th June 2023 ekararo mu governor yego tabanga Nyamira tiri gutumeka chibesa bobe ige minute ngatogocha kurigiringa kichibesa chikobagwa Nyamira ngo chiere ko uru chibesa kiara ndiri gutumeka chibesa bobe ase igo ekero tokorangirio mu governor talinga to kumurangerie sengenjo tubwate ebitina nere ekinege ntoke gokoreka nesi county chons turikorera county chindo mugabana gotabanga kieko ero mo senator akondangiri uchi Nairobi igo bagocha ba explain ba taretera document number 2 obosoku twalirera no bonene sana ekera yonyanyo na karinga chi document chiri cho mugabana aletete igo chikorokinga document yecho ochire fake nabono otworokiwe na abafanyikazi ne abantu bate cyo bisinene se county ya Nyamira kiko bajete Kisumu bakamenye hoteli ko ku Pine Con ko rujida likemerongo kiande cyo mutenyo 11 paka tare 18 ya December ngaige sama goko 20 mo bisata yo maneno olenge county ya Nyamira ugo barenge Kisumu pina ko hoteli ba ko training baragera bya barara na documents chigo torokingi bajete ko koro conference ne aki arenge matumaini ki ekolete se county to ya Nyamira osechi report chikoro kinengi ba koreto ororo nchiyo yagaraba senator baserio mu governor airane achikoreta documents chire boronge echi chionsi yoro jana abantu bakwenda balike egento na kusign lakini tuligota nge conference ne aki arenge ende serikali teyo era tuma bafanyikazi bachikomenya hoteli asa matuko emeronge ibere igekorekana nga ebinte obirugire toreta ruto tawenga chibesa mbuya chitumikire in total abantu baminto ngaki omugabana go chiatumie asoko okoragiria abantu hoteli chimilioni 17 n'abantu banyamira Mario gata iyo esa mabera manene ngaki amangana yo akoba negente que tokobori yore municipality bana nabatebeti goro igotata itotoriringe county ya Mesire bana chi municipalities chinde moende ese Kisumu ese toko bachi bese chi municipality bana Nyamira na omokorere gasiero bono nturero paka eparabara yokorigereri omodi tagaotange eparabara erie korua public works offices egende Nyamira hospital ino modi tatali okongo mogeni okoteba igatange egasi yakoririgere of substandard materials kuna karami gagocha goika mambiende karuororo athenga equality egasi yakorire teringia oino modita tari okomo mugeni igonta itote bi mugabana agenda ikaranse hata ibya abantu banyamira na hata itaba korire gasi tonyora matunda ya devolution gose gata gete omuchezo yororeka no muchezo paka na panya egente kebe sana ngano ene lituko chibese chitoka taba chia kanito abantu mwaka 2021 ngechinde na madeni
abete ng'ekero omogabana omokoro Nyagarama akwete araire mochari ng'a baada abantu bande bagatenga barabwo ne conference barenge Pinecone Hotel Kisumu paka abo bisaba netwarenge na barabwo mochari boronge emanya ko banga bagite bagakanu chibesa 2021 ekero omogabana arobisi abantu bantwengene omogutano na barabwo Nairobi aigatoko boria mangana industrial park naendo nyoranga marieta abagarikire ng'a igo bachite bagakanu chibesa 2021 kero barurobisi igo totaete koboria omogabana agenda achoke ebinto okonyagocha na koirania chibesa chigosira na echi county ete ya Nyamira ekiare keracha rero arare nabo bisa abakane sitting allowance abeke chigari amabuta naende irane aiche gocha ritukorin echine chibesa togosari chi account ng'aki omogabana agosinyukorwa bank statement no ninche bona gani ntakakoende ase ebenki nsabe bank statement yane koru 2019 bakabona igo nkoe uchospi lakini bono ntu modi kama ngatenga gavana okanire tabugati bank statement ng'eki neki egenda gocha gotenga tabugati nchera koenda achikoe bank statement tokoboringa chiripoti chiarweterende mekutana kero mwamenya Kisumu amatuko 20 ng'ai chiripoti chire tuoro kirende ngimwa chita gosomiwa amatukayo bate banga ntunto bwati report ng'ai ebinto bire abantu abamwakanete chibesa ng'amba bwate board meetings karibu milioni 1570 yakanire buna sitting allowances lakini supporting documents omodito sabire nchi igo tuodiro mo governor arwe all those documents naende karagoche se county tokomosaba karagoche senate korwe county ya Nyamira achoke bintu biaye amangana yoko nyagonsoki kerenga kibuna nchomo senate bwe county ya Nyamira ng'inche ngoleto mogavana otari koreta bintu obwesokia yere genteke all governors barenga rero igo bairaniria maswali yabo babangete bintu byabo buya bairanire gochika ese barwete chi county asara te ese county ntubono tocherera naende irane naende ache documents nchiyo egenteke besana igo mugavana please choke nyomba yao kero goche senate nchine bintu byao obangete boronge na tutali gosali chinsa bono mwaka 2021 chibesa chiatumete kwansira mutenyo sta 2020 pako mutenyo sta 2021 ne yuge include a period yo mugavana so etobisi December 2020 document yende yego supporting akichibesa chiatumegete omodi tagatenga tairi any supporting document kuorokina ngakichibesa chitumegete ne chibesa chikero gochirigereri gochire zaidi ya milioni 165 ngakitoro kirabo nabantu be county ya Nyamira omodi tasinyire kurigeria masakaranga chibesa chiasirire 165 million omugavana takubanga ebintu atotebie onye ndo sirete na chitomo manye tuborire ndo no ene serikali iri gokora mangani yobokurumi atotebi ngoibete chibesa echi